Millist nõu teie käisite siin küsimas? Käisin uurimas, et kas on võimalik saada täiendavat õppepuhkust eksamite perioodiks. Nii ja teile anti nõu ja kuidas te olete rahul? Kas kõik küsimused, mis siis tekkisid, said lahenduse ja said vastuse? Ja minu küsimused said kõik vastuse, et mina olen rahul. Sain teada, et mul on õigus saada eksamite perioodiks täiendavalt õppepuhkust ja kavatsen seda võimalust ka kasutada. Olen Raili Kütman. Palun ütle, et kus sina üldse selle mõtte peale tulid, et siia Lihulasse tulla rahvast valgustama? Tallinna linnavalitsuse õigusega andes tekkis mõte, et seda sama võiks pakkuda korrakohas siis Lihulas. Pidasime läbi rääkisime Kristi Märgi Lihula vallavalitsuse Eesti juristide liiduga ja nii see asi põhimõtteliselt teoks saigi. On Lihulas palju abivajajad ja mis on põhiküsimus, mida tavaliselt ja tihti küsitakse? No põhiküsimused on siiski seotud kinnisvara ja võlaõiguse ja siis tööõigusega ja ma leian, et Lihulas on seda tõesti vaja, sest inimesi on tegelikult palju, kes on sellega hädas. Ma olen Tallinna Õigusakadeemia teise kursuse tudeng Mihkel Kivisalu. Kui inimesed siia teie juurde saabuvad, kas neil on juba küsimus kodus ette valmistatud ja küsivad teie käest ikka selgeid asju? Enamik inimesi, kes meie juurde tuleb, tõepoolest on juba küsimuse välja ja valmis mõelnud. Aga üldiselt kujuneb see nõuandmine ikkagi selliseks, et selle ühe küsimuse käigus tekib neil veel mitmeid eri küsimusi. Ja eks me siis nõustame ja anname nende osas ka abi. Enamikele küsimustele me ikkagi üritame ja ka anname ise vastuse. Nüüd kui on küsimused, millele me ei oska mingil põhjusel kohe vastust anda, meil on ka piiratud ajale miit, et me ei saa lõpmatuseni ka otsida ja mõelda, siis me kas võtame endale lisaaega, et süveneda ja uurida rohkem või siis peame läbi rääkimise oma mentoriga, kes meid samuti aitab ja seejärel võtame kliendiga uuesti ühendust ja anname talle vastuse. Jutustab välja, et lausa leiate kõikidele probleemidele, kas või mingi lahenduse, on see nii? Jah. Milline probleem või milline küsimus on teid kõige rohkem üllatanud? Ütleme niimoodi, et mis meid tegelikult väga, või ütleme siis kõige rohkem üllatab, on eelkõige küsimused, mis on seotud vara jagamisega. Maad, korterid, autod, majad, mis iganes ja et inimesed ei vormista kokkuleppeid õiges vormis. Et lähtutakse, toetutakse sellele, et on suulised kokkulepped, et suhted on head, arvatakse, et nad jäävad kestma. Inimesed tulevad olukordadega, mis on nende suhtes väga ebaõiglased, aga mida juriidiliselt kahjuks ei ole võimalik nende kasuks lahendada. Kas siis Lihula inimestel on mingisugused erilised probleemid võrreldes teiste kohtadega Eestis? Ma ei ülega alaindaks kellegi probleeme, et kõik on olnud tõsised. Me tegime sama asja Tallinnas ja ka seal olid inimestel tõsised probleemid. Et võibolla ma tooksin välja selle, et väga palju on maade jagamisega seoses küsimusi just siin Lihulas maakohas. See on selline huvitav asi. Mina olen ka Tallinna Ülikooli Õigusakadeemia teise kursuse tudeng Piret Rummi. Kõigeks peavast on siin järgmine mikrofon, et ma mõiste ka tegema. Ma olen lõpp. Võtta, mina me näeme. Ütlesin, et inimeseks me tuleb. Miks Lihula vallavalitsus sellise võimaluse lõi? Sest alati on tore minna head ideedega kaasa ja antud juhul on väga hea algatusega tegemist, sest
sest see aitab nii kohalike tudengeid praktika näol kui ka kõiki Lihula valla elanikke, kes saavad tasuta õigusabi. Kuidas see nõustamine välja näeb? Kirjeldage lühidalt. See näeb välja nii, et inimesed helistavad kahele tudengile, selleks on spetsiaalne number olemas, registreerivad oma aja või siis saadavad meili ja siis endale vastavatel kuupäevadel, reedetel ja laupäevadel tulevad nad siia kokkulepida tal kohale. Ja milline on tulemusprotsent saab seda millegagi mõõta? Hetkel pole millegagi mõõta, aga ütleme niimoodi, et kõik inimesed siimaani, kes on käinud, on väga rahul jäänud ja tänavad. Ja provotseeri küsimus, mis see inimesel maksma läheb? Absoluutselt mitte midagi. See on tasuta. Praegu oleme lähtunud tudengitega sellest, et kõik inimesed kuulatakse korralikult ära ja antakse võimalikult detailselt seda õigusabi, et ei ole nagu konveiril, et inimesega võetakse aega ja räägitakse see, et ma kõik ette, et kui arvestada, et juristi tunnitasu võib olla seal 100-200 eurot, siis noh, täitsa vabalt mitte 100 eurot kokku hoidub. Nii, aitäh ja tutvustage ennast, kes te olete? Ermin Migur, Lihula vallasekretär ja tudengite mentor.